Enda ola kami kari la tampil, adi la tampil keringes uina. Adi la tampil keringes uina. Adina ue nina enggo padanta, si persada arihta duana. Sendah tudung ngarakken bulang-bulang, setunggungna adi kita makesa. Setunggungna adi kita makesa. Turang uda kukelengi, gelahna ula kal tersiang, gelahna ula-ula aku la tampil, adi la tampil keri kal suina. Adi la tampil keri kal suina. Aku pe ue ningku sekali enda, ota berkat dage kita duana, gelah metunggung tatapen kalimbubu, adi ersada arihta duana. Gelah ersada arihta kerina. Enda reh temanku si maba kami, ate kami reh ngelegi kena. Sendah ola kami kari la tampil, adi la tampil keringes uina. Adi la tampil keringes uina. Adina ue nina enggo padanta, si persada arihta duana. Sendah tudung ngarakken bulang-bulang, setunggungna adi kita makesa. Setunggungna adi kita makesa. Turang uda kusayangi, gelah ula kal tersiang, gelah ula-ula aku la tampil, adi la tampil keri kal suina. Adi la tampil keri kal suina. Aku pe ue ningku sekali enda, ota berkat dage kita duana, gelah metunggung tatapen kalimbubu, adi ersada arihta duana. Gelah ersada arihta kerina. pe Bapa, Kam si naruhkenca, tuhu-tuhu ipindo kami man baNdu, tapi tehndu kap kai si metunggung man kami sekalak-sekalak. Bagenda me toto kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, khususna kam anak kekelengen kami, si nembisik nari tahun kami ku gereja, Ripin Ginting ras Maya Beru Sembiring, si kenca dung persikapen enda, bas kesempaten persikapen enda, isehken kami firman Tuhan, guna mereken gegeh man bandu man banta kerina, i bas mengikuti acara kebaktin pemasu-masun gereja, pemasu-masun perjabun gereja i bas sekaraben enda. Iangkat kami firman Tuhan i bas 1 Korintus pintu 15 ayat 58. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan. Kuulangi, erdandanken si e, o senina-seninangku si kukelengi, tetaplah ukurndu, ula mbewak-mbewak. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sabap ietehndu maka labo percuma dahin si nidahikenndu i bas Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Rasul Paulus mbereken pengajaren man perpulungen i Korinti, erkite-kiteken i bas perpulungen e keadaan terjadi perubahan-perubahan. Selama enda perpulungen enda hidup tenang, hidup rukun ras damai. Tapi timbul gundari hal-hal si mbaru, si mbawa perubahan-perubahan. E maka Rasul Paulus mbereken pengajaren enda, telu hal si nikataken Rasul Paulus, giatlah dalam pelayanan Tuhan. Kam kekelengen kami si bakal ngaloken pemasu-masun perjabun. Selama enda kam kekelengen kami si dilaki bage pe si diberu hidup sendiri-sendiri. 77, penambahan ende-endenta. Sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Beri pemerena banta, puji gelarNa, Dibata kap si nigementa. Malem ateta, Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Ayat si peduaken, keleng atena kapen nusur siendeken. Dibata kap si nigementa. Malem ateta, Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Ras kita toto dengan Tuhan. Tuhan Bapa kami si i Surga, tetap kami ngataken bujur bandu Bapa, i bas Kam tetap mereken kesehatan kasupen kempak kami, terlebih-lebih i bas Kam mereken gegeh man kami lako mbere man gerejandu enda. Lah jadi sada persembahan si merim i adepenNdu, erguna i bas pelayanan gerejaNdu. Tuhan, mekuah ateNdu, pasu-pasu Kam kesehatan kami, bage pe usaha ras pencarin kami, dingen Kam tetap si ngajari kami, gelah Kam kami tetap ngasup mbere guna gerejaNdu. Bapa si ni Surga, kentisik nari berkat kami rumah enda nari kerina menuju gerejaNdu, guna naruhken anak kekelengen kami si bakal manteki perjabun si mbaru enda. Tuh acara kebaktin kami di gereja. Bagenda me pengarapen kami, Bapa, mekuah atendu, alemi Kam salah dosa kami, gelah banci kami tetap metunggung di adepanNdu. Bujur Bapa, arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur. Radu ras kita mbelasken pertoton Tuhan, mindo dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia, reh kerajaenNdu, seh kekelengenNdu i doni enda bagi i Surga. Bere man kami nakan si puasa enda, alemi salah kami, bagi kami ngalemi salah kami. Ola min kami bas percuban, tapi ola min selamat kami. Sebab Kam si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah. Amin. Hai anak-anak, taatilah orang tuamu di dalam Tuhan, karena haruslah demikian. Hormatilah ayahmu dan ibumu. Ini adalah suatu perintah yang penting, seperti yang nyata dari janji ini, supaya kamu berbahagia dan panjang umurmu di bumi. Katanya di sebelah kan. Kami orang tua Ginting ras orang tua Sembiring mergana ngendesken anak kami si Ripin Antonius Ginting ras anak kami Maya Lorenta beru Sembiring man runggun gereja gelah ngaturken pelaksanaan pemasun-masun enda. Ertoto kita gelah Dibata tetap si masu-masu kita kerina. Amin. Duduk, duduk, duduk. Nungkun kami lebih. Coba arih kam. Bakti pemasu-masun perjabun enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia, i bas gelar Yesus Kristus tanggal perpulungen ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpersadaken jabu balang si erkiniteken. Penampat man bandu reh i bas jabu e nari si mempelai ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Kalak si erkepalaken man Tuhan teneng geluhna, janah keluargana pe kan mecior uga-uga pakas e geluhna. Sipuji Dibata. satu tempat, alu responsoria kita. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata maka ntabeh pertunduh manusia ndai. Janah sanga bage ibuatna sada tulang rang-rangna jenari itutupina ka alu sungkup. Nina manusia e, "Enda nge maka payo tulangna i bas tulangku nari, janah jukutna i bas jukutku nari." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si megikenca i bas geluhna si tep wari. Aleluya. Kata Dibata si Ipanna mehuli ulihna lagi. Perbahan ertanggung jawab bas jabuna, ndehara bali ras anggur merangin. Anak e bali ras bunga zaitun, bage me pasu-pasu idur Dibata. O anakku, kam si terserah si enggo Tuhan, si masu-masu jabundu, si kekelengen. i bas tengah-tengah pasu-pasu meriah si ibereken Kam ku tengah-tengah gedung kami. Dilaki si diberu reh ku tengah-tengah Rumah Pertoton si Badia enda, guna ngaloken pasu-pasu si reh bas Kam nari. Erperiahen kami tetap ngaloken ras dalan datang i tengah-tengah perdagingan kami. Amin. Terang bagi Bapa. Ntah bage pe dalam Hermon si ngusung dalam Sion. I je me Tuhan erbahan mereken pasu-pasuna. Kegeluhen si la terkeleng. Senina ras turang i bas Tuhan Yesus. Ras tegar bagi lau bagi sura-sura lau bagi tuhu perbete. Tapi genduari, tambah genduari arah tengah-tengah jalan. E maka ola aku perbete saya. Bujur kataken man Dibata erkiteken enggo lit teman si nampati kami bas kekelengen anakku. Demi Dibata, reh kam tengah-tengah perpulungen enda, mindo pemasu-masu man Dibata. Begiken lebe kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e, nina, "La mehuli kap maka manusia e sisada-sisada. Kubahan man bana penampat si man tare-tarena," jenari ijadiken Dibata diberu, ipasu-pasuna duana. Apa si ikataken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 nina, jenari reh piga-piga kalak Farisi jumpa Yesus, sebab atena icuba ia. Nungkun ia man Yesus nina, "Rikutken undang-undang agamanta, banci iulihken kalak negarana bagi ate-atena saja?" Erjabap Yesus, "Langa kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si tepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu. Jenari nina si tepasa e erkiteken si enda itadingken si dilaki me nande bapana. Janah sada ia ras negarana, janah si dua e enggo jadi sada. E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage enggo si persadaken Dibata, la banci isirangken manusia." Nina Dibata man si dilaki, "Kam si dilaki, atendu keleng man negarandu bali ras ate Kristus keleng man perpulungen. Dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena negarana, keleng atena badanna ia. Ola merawa-rawa kepaksa. Pertemanilah ia, bereken man bana cukup kemulian, bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bali ras Kristus takal perpulungen. Tegeluhenndu mehangke, pekenakenna jabundu. Pemetikndu sebo arah dalan bagi ngayaken buk, make marak emas, uisken uis mejile. Tapi manusia si i bas ate alu pemetikna si la erbasa-basa, e me kap ate lemah dingen ersabar, si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole ipedahken Dibata man dua. Ersada ukur i bas kerina, i bas pesayang ras keleng ate man senina, i bas mekuah ate ras mekuah ate. Ola kam suluki si jahat alu si jahat. Ola suluki kata penalin alu kata penalin. Tapi pasu-pasulah, sebab kerna si e me kam idilo gelah tuah jadi sikerajangen. Terlebih tambahi kerina ate keleng e me kam ergerak serta dame ni Kristus. Erkuasalah i bas atendu, janah tangkai bahan kam alu kata alu perbahanen, bahan e kerina i bas gelar Tuhan Yesus, gelah Ia ngerajai atendu ras perdahinndu pe. Dibata terpilo man bandu, gelah peganci-ganci kam duana ras badanndu i adep-adepen Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janah tetap sijemaken tan sisalahen duana. Aku si Ripin Ginting muat kam Maya Loreta Christine Brahmana jadi negarangku. Aku erpadan, janah aku erpadan, tetap ngaloken kam subuk i bas paksa susah tah pe senang, subuk i bas paksa sakit tah pe sehat, subuk i bas paksa erbahan ukur bagi pe sehat. Aku erpadan tetap menjaga kebadian dan tetap serta gerakan kita. Aku si Maya Loreta Christine Brahmana muat kam si Ripin Ginting jadi pertunangenku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa susah ntah pe senang, subuk i bas paksa sakit ntah pe senang, sehat, subuk i bas paksa meriah ukur bage pe cidah ate. Aku erpadan jaga keabadin perjabunta janah Dibata nirangken kita alu kematen. Sila erjimpuh kam duana. gelah pasu-pasu si rehna bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena natap kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Tupung kekelengenta si enggo dengas, rende kita sipuji Dibata, kita menden. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si i Surga, kenca kin anakNdu Ripin merga Ginting ras Maya Loreta beru Sembiring enda enggo erpadan i adepen Tuhan, isaksiken tengah-tengah perpulungenndu kerna perjabunta enda, Tuhan. Erpalasken kiniteken pengharapen man Tuhan Yesus. Kekeleng kami enda duana i bas ia erpadan, i bas gelar Tuhan, manteki perjabunna si mbaru enda. Ipindo kami tetap kuasa si arah Surga nari guna ngelengkapi kegeluhen perjabunna. Kam, Tuhan, masu-masu, Kam, Tuhan, si memperlengkapi, si nambahi kepentaren, kesehaten, keriahen, ras kemalemen ate. Enggo erpadan i lebe-lebe Tuhan ras perjabun si mbaru. Kam si mulih man orang tua, bereken tetap keriahen, rejeki ras pasu-pasu bage pe kepentaren. Gelah tetap ia ngasup mabai ngarahken jabu enda erkiniteken, erkepalaren man Tuhan segeda-geda kegeluhenna. Kekuaten ku Dibata i bas keberadaan jabu enda. Tentu, tek kami Tuhan akan mencukupi, Tuhan akan menyempurnakan si erbahanca jabu enda menjadi jabu kami si erkiniteken, erkepalaren i tengah-tengah perdalan kegeluhenna. Bage Tuhan, jabu si mbaru enda iendesken kami ku bas tanNdu erkiteken Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. I bas kiniteken, i bas pengharapen, maka bayak kam i bas kekelengen salu kuasa Kesah Si Badia. Amin. Berbeda dengan apalna.